Yohane 2. Ndipo tsiku lachitatu panali ukwati mkana wa Galileya, ndipo amake wa Yesu anali komweko. Ndipo Yesu yemwe ndi ophunzira ake anayitanidwa ku ukwatiwo. Ndipo pakutha vinyo, amake wa Yesu ananena naye alibe vinyo. Yesu nanena naye, mkazi, ndili ndi chiyani ndi inu? Nthawi yanga sinafike. Amake ananena kwa atumiki, chimene chilichonse akanena kwa inu, chitani. Ndipo panali pamenepo mitsuko ya miyala isanu ndi umodzi yoyikidwa monga mwa mayeretsedwe a Ayuda, yonse ya miyeso iwiri kapena itatu. Yesu ananena nawo, dzadzani mitsukoyo ndi madzi. Nayidzaza ndendende. Ndipo ananena nawo, tungani tsono mupite nawo kwa mkulu wa phwando. Ndipo anapita nawo. Koma pamene mkuluyo analawa madzi osanduka vinyo, ndipo sanadziwe kumene anachokera, koma atumiki amene adatunga madzi anadziwa. Mkuluyo anayitana mkwati nanena naye, munthu aliyense amayamba kuyika vinyo wokoma, ndipo anthu atamwatu pamenepo wina wosakoma. Koma iwe wasunga vinyo wokoma kufikira tsopano lino. Chiyambi ichi cha zizindikiro zake Yesu anachita mkana wa Galileya, naonetsera ulemerero wake, ndipo ophunzira ake anakhulupirira iye. Zitapita izi anatsikira ku Kapenawo, iye ndi amake ndi abale ake ndi ophunzira ake, nakhala komweko masiku owerengeka. Ndipo Pasaka wa Ayuda unayandikira, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Ndipo anapeza mkachisi iwo akugulitsa ng'ombe ndi nkhosa ndi nkhunda, ndi akusinthana ndalama ali kukhala pansi. Ndipo pamene adapanga mkwapulo wa zingwe, anatulutsa onse mkachisimo ndi nkhosa ndi ng'ombe, nakhutula ndalama za osinthanawo, nagudubuza magome, nati kwa iwo akugulitsa nkhunda, chosani izi muno. Musamayesa nyumba ya Atate wanga nyumba ya malonda. Ophunzira ake anakumbukira kuti kunalembedwa, changu cha pa nyumba yanu chandidya ine. Chifukwa chake Ayuda anayankha nati kwa iye, mutionesere ife chizindikiro chanji pakuti muchita izi? Yesu anayankha nati kwa iwo, pasulani kachisi uyu, ndipo masiku atatu ndizamuusa. Pamenepo Ayuda anati, zaka 46 anali nkumanga kachisiyu, kodi inu mudzamuusa masiku atatu? Koma iye anali kunena za kachisi wa thupi lake. Chifukwa chake atauka kwa akufa, ophunzira ake anakumbukira kuti ananena ichi, ndipo anakhulupirira cholemba ndi mawu amene Yesu ananena. Koma pamene anali mu Yerusalemu pa Pasaka pa chikondwerero, ambiri anakhulupirira dzina lake pakuona zizindikiro zake zimene anachitazi. Koma Yesu sanakhulupirire iwo kuti akhale nawo, chifukwa iye anadziwa anthu onse, ndipo sanasowe wina achite umboni za munthu, pakuti anadziwa iye yekha chimene chinali mwa munthu.